Khatvei tangvalpa a lawm ngaihnu tawh kitengin inn lam zuanin hong ciah uh hi. Inn a tunna dingun bual khat in hal a, tua bual a kantan laitakun thakhat in huihpi guahpi hong kipan hi. Pasalpa pen galkap khat hi-in a lungsim a hang mahmah khat ahi hi. Ahi hangin numeinu pen lau cihtakin lau-in hong awng gawp hi. A gunkuang uh lah neu mahmah in huihpi guahpi lah nasia semsem ahih manin a gunkuang uh hong tum dekdek phial mawk hi. Hih bang tawh hi leh bel tui kia thei ding hi hang ci-in a lawmnu in hong gen hi. Tua leh a lawmpa bel bangmah a ci lo dan khatin ah daitakin nui kawmsa in na tu hithiat hi. A lawmnu in zong aw ling kawmsa in, lau lo na hi hiam? I nuntakna bei thei ding hi. Hih bang tawh gal khat lamah i inn pen tung zo het lo ding hi hang ci-in hong gen hi. Tua leh pasalpa in hong nuihsan ziau mawk hi. Tua khit ciangin a tempai panin a namsau hong dokkhia in a lawmnu ngawngah ngatin, dotna khat hong dong ding hing. Na lau hiam? Ci-in hong dong hi. Tua leh a lawmnu in hih bangin hong dawng kik hi. Namsau pen nang khut sungah a om laiteng bang hangin kei lau zenzen ding ka hi hiam? Nang tawh i kiteng khin a nupa khat i hi ta hi. Nang cikmah hunin ka lungkhamna ding hong bawl ngei lo ding cih ken tel ing. Nang nong it lam zong ken thei ing, ci-in hong dawng kik hi. Tua leh a lawmpa in a tempai ah a namsau hong siatsuk kikin hih bangin hong gen hi. Ken kong it na theih mah bangin Pasian in zong kei hong it mahmah cih ken tel ing. Pasian khut sungah na khempeuh om ahih manin bangbang a piang zongin bang hangin kei lau zenzen ding ka hi hiam? Aman ei a dingin a sia gel ngei lo a, i mailamah thupha tampi hong koihsak den hizaw hi. Na khempeuh pen ama khut sungah om a, na khempeuh a uk amah ahi hi. Ken amah ka muan manin lau loin a om thei ka hi hi, ci-in hong gen kik hi. Tua zawh sawt loin huihpi guahpi hong dai-in ni hong tangin gal khat lamah a inn uh nuamtakin hong tung thei uh hi. Hih tangthu mah bangin eite zong i nuntakna ah hamsatna huihpi guahpi bangin i tuah ciangin numeinu bangin hong bawl Pasian nangawn phawk man loin ei hih zawh thu suangin i hamsatna a vengsak zo ding kisa pahpah thei hi. Ahi zongin pasalpa bangin i nuntakna ah bangbang hamsatna hong tung zongin na khempeuh a nei, na khempeuh a uk Pasian in ei a hong it lam phawkin daitakin ama kiangah thumin tua haksatnate sung pan Pasian hoihna a mu thei ding le i mailam a ding a sia hong gelsak ngei lo i biak Pasian hoihna mukha in gal khat lamah hong tonpih ding Pasian a muang semsem thei dingin i biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen.